Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан асовет ар агәыӷра рызҭаз Сталинградтәи аидыслара 80 шықәса ахыҵит. Адгьыл ҵакырақәа рыриаҵәаразы аиҳабыра рхада идҵала еиҿкаауп аусутә гәыԥ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа аԥсуа бызшәазы аҳәынҭқарратә ԥышәара аҭара иаҿуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа адиаспора рыԥшаҳәаҿы иҟоу идырым асолдаҭ ибаҟаҿы. 1942 1043 шықәса рзы ихыркәшахеит Сталинградтәи аидыслара. Уи аҵак ду аман. Аџьынџьтәылатәи еибашьраҿы ахҭысқәа рымҩаԥысшьа аԥсахеит. Ари аидыслара рыхәҭа ӷәӷәа алоуп Аԥснытәи аибашьцәагьы. Это грандиозное сражение, продолжавшееся 200 дней, стало переломным моментом в истории Великой Отечественной войны и всей мировой истории. Советские войска добились перелома, захватив стратегическую инициативу, и в конечном итоге добились безоговорочной капитуляции фашистской Германии. Сегодня мы отмечаем этот день на фоне проходящей на Украине специальной военной операции. Как и тогда, 80 лет назад под Сталинградом, российские военнослужащие и абхазские добровольцы вместе, плечом к плечу, борются с нацистской угрозой. Наш общий долг — беречь и отстаивать историческую правду о тех событиях, не допускать пересмотра итогов Великой Отечественной войны. Отдельно сегодня мы обращаем наши слова благодарности к фронтовикам и к ветеранам. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аекономика министрреи Амшын Еиқәафымцамчи рнапхгара алархәны аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит. Жәабранак азы Амшын Еиқәафымцамч адиректор хада Зураб Багаԥшь имаҵура ааныжьразы ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны, акадртә зҵаатәқәа рзаӡбамҭа рыдыркылеит. Амшын Еиқәафымцамч адиректор хада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Рамин Зенгишвили. Уаанӡа иара адиректор хада ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. Ареспублика Ҭаҭарсҭан Высокогорсктәи, Тетиуштәи араионқәеи, Аҟәатәи, Гагратәи, Гәдоуҭатәи араионқәеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Ҷыдала ари ахҭыс иазкыз аиԥылараҿы амуниципалтә шьақәгыларақәа рхеилак ахантәаҩы Егзам Губайдуллин Аԥснытәи аделегациа иреилиркааит аҭыԥантәи анапхгараҭарақәа рышьақәгылашьа, русура аиҿкаашьа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган дазааҭгылеит Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, иара убас хазы иазгәалҭеит аҭыԥантәи анапхгараҭара аусура. Анаҩс имҩаԥысит хыхь зыӡбахә ҳәоу араионқәа рыбжьара ахәаахәҭра економикатәи, анаука-техникатәи, акультура уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа рыла аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Ҭаҭарсҭан иҟоу Аԥсны аиҳабыратә делегациа ҭааит аекономика министрра напаҵаҟа иҟоу аускылаҩцәа рыцхырааразы афонд. Ари аиԥылараҿы анҭыҵтәи аекономикатә усеицура азҵаатәқәа ирылацәажәан. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынбеи Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниеи аилацәажәара мҩаԥыргеит. Иззааҭгылаз азҵаатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Москва Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа ахыбра ҿыци Москватәи аобласт аҿы Симон Кантәи ихьӡ зху аԥшьаҭыԥи рыргыларазы аҭыԥқәа рзалхра. Иара убас иалацәажәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр Москва аусура алыргара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит ауааԥсыра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо раанкыларазы. Аусбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа шәыдаагалоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит Азербаиџьан атәылауаҩ Гусейнов Џьеихан Вилаит-оглы 1981 шықәса рзы ииз. Иаанкылаз атәылауаҩ хаҭала иеимдараан амилициа аусзуҩцәа иԥшаан илыргеит аизолента зкәыршаз 15 еилаҳәара илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз. Анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан илгаз амаҭәашьар метадон шакәыз. Гусейнов иганахьала изыцҵаз аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан, хьыӡшьарас Саша ҳәа измаз ауаҩи иареи заанаҵы ицәажәаны, амал рҳара хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыраҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу дзышьҭоу рхархәарала арҩашьыга шаладырҵәоз, насгьы иаанкылаз иҳәеит дшазыхиоу ашьҭаҵарҭақәа рҭыԥ дырбара. Убасгьы Аҟәа ақалақь амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аҟны иԥшаан арҩашьыга аларҵәара иазырхиаз ашьҭаҵарҭақәа ҩба, уантәи илган 14 грамм арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Џьеихәын Гусейнов идыԥхьаӡалоуп ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура, изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа хыԥхьаӡара рацәала аҭира хықәкыс иҟаҵаны аахәара, амазаара, алагаҩагара. Аҟәа ақалақьтә ӡбара ақәҵарала атәылауаҩ Гусейнов дырбаандаҩуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа аԥсуа бызшәазы аҳәынҭқарратә ԥышәара аҭара иаҿуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳхатәы бызшәоуп, ԥхьаҟа иаҳгалароуп, уи иаҳзымдырыр, ҳмилаҭгьы ыӡуеит, ҳаԥсшәагьы, ҳбызшәагьы зегьы ыӡуеит. Убри аҟнытә, ихадоу аҭыԥ ааннакылоит аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа ԥхьаҟа иаҳгалароуп ҳәа зыԥхьаӡо Милена Бигәааԥҳа лоуп. Аҵара лҵоит аекономика афакультет аҩбатәи акурс аҿы. Ашкол ашьҭахь аекономикатә терминологиа ашьҭкаара уадаҩӡамзи ҳәа илаҳҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо, иузымдыруа атерминқәа уԥылоит, уи хәыҷык иуадаҩуп, аха аԥсуа бызшәа удыруазар, еиҳа иузымариахоит урҭ рҵара ҳәа азгәалҭоит аҭыԥҳа. Сара сзыҳәан уи аԥышәара даара имариан, избан акәзар, ҳхатәы бызшәа аҳҭон. Убри аҟнытә, сара сгәаанагарала, ҳара ҳгәыԥ ибзиаӡаны иаҳҭеит, избанзар, даараӡа бзиа аԥсуа бызшәа иаҳдыруеит. Шәҭаацәараҿы аԥсышәалоума шәшеицәажәо? Аиеи, аԥсышәала ҳҭаацәараҟны ҳцәажәоит, усгьы ҳҩызцәагьы анҳасу ԥсышәалагьы ҳцәажәоит. Аха иҟамлаӡои ус, аурысшәахь шәаниасуа, урысшәала аицәажәара шәаналаго, аҵараҿы ус џьара шәныҟәозар, шәыԥсы шәшьозар? Аиеи, усгьы иаауп, аха уи еиҳараӡак ԥсышәала ауп ҳашцәажәо. Урысшәала ҳцәажәоит ус, ҳара аҩызцәа егьыр амилаҭ аныҟоу. Аԥышәара аҿырҳәала имҩаԥысуан, астудентцәа ишьҭырхуаз абилеҭ рҽазыҟаҵаны, ирныз азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Аекономика азанааҭ ала аҵара зҵо Нестор Ҳашыг иаҳзеиҭеиҳәеит иқәшәаз абилеҭ ианыз иарбан зҵаарақәоу. Сара иахьа исықәшәеит абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа, актәи иара аекономика закәу, убри ашашьақәа, аҩбатәи азҵаара сара еиқәсыршәар акәын схала, абри абанктә система салацәажәар акәын, Аԥснытәи абанкқәа иҳамоу русушьа, ршашьа, убасгьы ахԥатәи азҵаара ҳара иҳарҭон иаҳзымдыруа атекст, убри ҳара аԥсшәахь еиҭаганы аҵакы рзеиҭаҳҳәар акәын. Зҭак узыҟамҵоз азҵаара ҳәа акры уқәшәама? Зҭак зыҟамҵоз азҵаара ҳәа егьсықәымшәаӡеит, излауала иахьа ҳҽазыҟаҵаны ҳааит. Ҳазхысуа аекономикатә текстқәа рызегь аԥсышәала, иашаз ауадаҩрақәа ацуп, аха ҳара, ҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, Диана Владимировна ҳарҵаҩы убыс иаҳзеиҭалҳәоит, убыс ибзианы еилукааратәы, даара гәахәарала убыс бзиа иаҳбеит аԥсышәала абри ихҭаҳҵаауа аекономикатә текстқәа рызегьы аинтерес ӷәӷәаӡоуп ҳара ҳзыҳәан. Аԥсуа бызшәазы аԥышәара ауниверситет аҿы ажьырныҳәамзазы ихацыркын, арҭ амшқәа рзы ахыркәшарахь инеиуеит. Ахатәы бызшәазы аҳәынҭқарратә ԥышәара арҭахьеит 400-ҩык рҟынӡа астудентцәа. Аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩцәа есышықәса рҽырыԥсахуеит. Дара ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа иқәҵарала иаарыԥхьоит. Узыргәырӷьо маҷӡам, угәы казыжьуагьы ыҟоуп, ҳәара аҭахума, аха инеидкыланы уахәаԥшуазар, зны-зынла ҳгәы кыдкыланы ҳаныҟоу хәыҷык ихырҟьаны иаҳҳәозаап, макьанагьы ԥыҭҩык ҳамоуп. Ԥыҭҩык акәым, еиҳарак, еиҳараҩык хатәы бызшәа рдыруеит. Абиологиа иазкума, аҳасабра иазкума, аекономика иазкума, ахимиатә медицина иазкума, ну, иџьоушьаратәы еиԥш, абас аԥышәарақәа мҩаԥысуеит. Уи зегьы ус иҟам ҳәара аҭахума? Иззымдыруа аурыс школқәа ирылгаз, аурыс школқәа рҿы аԥсшәа ахысуеит. Хәыҷ-мыҷык рдыруазароуп. Жәак ззымдыруагьы ыҟоуп, аиаша ҳҳәозар. Ирацәаҩума аурыс сектор аҿы аԥсуа жәлақәа змоу? Ишԥарацәам, ирацәоуп. Абжьаҳараӡак аԥсуаа роуп, абжьаҳараӡак. Аха иџьоушьаша аурысқәеи аерманқәеи иаҳа иацԥыҳәаны аԥсшәа ирҵоит, дара школк еицҭоу, еицылгаз рҿы арҭ еиҳа еиӷьуп ҳара ҳаԥсуаа раасҭа. Ари аҩбатәи аурыс школ Аҟәа агәҭаҵәҟьа иҳамоу. Рыбжьаҳаҩӡак аԥсуаа роуп иҭоу. Зегь реицәоуп аԥсшәа азыҳәан абра иахьа ҩы-хәымш раахеит избахьоу, аҩбатәи ашкол иалгаз зегь реицәоуп. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы аԥсуа бызшәа иахысуеит афакультетқәа зегьы рҿы, аԥсуа секторқәагьы, аурыс секторқәагьы. Астудентцәа аҵара ахьырҵо ахырхарҭа иацааиуа атерминологиа ддырҵоит. Апрограммақәа хԥаны ицоит. Актәи апрограмма, иҳамоу апрограмма, елементартә курс ҳәа иашьҭоуп. Ари алагарҭатә курс, ашкол аҟынтә иаҳзаауа, егьырҭ амилаҭқәа иреиуа, иара убырҭ убри ахыԥхьаӡараҿы аԥсуаагьы налаҵаны, аԥсшәа иԥсыҽны издыруа, анаҩстәи ахырхарҭа аԥсшәа бжьаратәны издыруа абазатә гәыԥ ҳәа иҳамоуп. Убри абазатә гәыԥ акәӡам иахьа иҳамоу, агәыԥ изҭиуа, ибзианы аԥсуа школ иалгаз, аԥсуа бызшәа ахы иақәиҭны изҳәо, аԥсуа бызшәа здыруа, ари ҳара азыҟаҵара ара имҩаԥысуеит ҳапрограммақәа, иҿыцу апрограммақәа рыла. Абри иахьа иҟоу аԥышәара ахырхарҭала иҟаҵаз, иҟаҵоугьы ыҟоуп, аха иҟаҳҵашагьы рацәоуп. Иҷыдоу алитература аус адаҳулоит, иҷыдоу аматериал еизаҳгоит, арҵагатә материал, убри ҳаҿуп. 2008 шықәса раахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсуа бызшәазы аҳәынҭқарратә ԥышәара мҩаԥыргоит аҩбатәи акурс азбжазы. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа ишақәнаго еиԥш хархәара шамам. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳа-иаҳа атенденциа ҳаракхаӡом. Лаҟәуа иалагеит ашколқәа рҟынтәи иаауа, иҟоуп аҵаҩцәа, иҟоуп абрантәи иаҳзааиуа аҵаҩцәа, даара здыррақәа хьысҳауп. Уи сара исҳәаӡом, здыррақәа бзиақәагьы ыҟоуп. Иара аерманцәа роума, аурысқәа роума иааиуа, аҿҿаҳәа аԥсшәа зҳәо, аха убырҭ рхыԥхьаӡара иаҳа еиҵахазшәа збоит. Насгьы изгәасҭар сҭахуп, убрантәи ахәшьара бзиаӡақәа абра иааргоит, хәбақәа ааргоит, аха рдыррақәеи рыхәшьарақәеи анеиқәымшәо даараӡа ирацәаны аҭыԥ амоуп. Аԥсуа бызшәа асааҭқәа ирыцҵатәуп ҳәа ргәы иаанагоит ауниверситет аҿы. Сгәы иаанагоит, аурыс гәыԥқәа асааҭқәа ирымоу убрысҟатәи еиҭах иацҵатәуп. Дара аԥхьа игыланы аҩыра, аԥхьашьа, маҷк ацәажәара ауп ирҵо аурыс гәыԥқәа рҟны. Ауниверситет адагьы анаҩс иҵегьы ацхыраара ҟаҵатәуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны аԥсуа бызшәа ибзианы еиздыруа анагаразы. Олег Алексеи-иԥа азин ҳаиҭеит аиҭагатәиориа ҳәа азанааҭ аартра. Аусеилыргаратә шәҟәқәа зегьы макьана азыҳәан урысшәалоуп ишыҟоу, ԥсышәала аиҭагара азыҳәан изыҟаҵаны иҳамоуп ахәыҷқәа, иахьа иалгақәо даараӡа ирацәаны иҟоуп. Уи аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны иҟаҳҵаз ауп. Аха аԥхьаҟа иҵегьы ҳгәы иҭоуп абри асааҭқәа шаҳҳәаз еиԥш, иҵегьы ҳзацҵар аурыс гәыԥқәа рҟны аҳәынҭқарратә бызшәа ԥшьба, хәба ҳәа изҭиз асертификат иоуо, аусбарҭақәа рҿы даннеиуа, убри асертификат ада дрыдрымкыло аҟаҵара. Абызшәа аиқәырхаразы хадара злоу акы акәны иҟоуп еиҵагылоу аҿар рхатәы бызшәа агәыбылра дыркреи иара ала ицәажәо рааӡареи. Уи аԥсҭазаара излаҳнарбо ала ҳмилаҭ рзы имариамхеит. Аки-аки еидҳәаланы ицәырҵуа азҵаарақәа рацәахеит, рыӡбара уадаҩхеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адгьыл ҵакырақәа рыцклаԥшра, рыриаҵәара. Ари аус аӡбаразы аиҳабыра рхада идҵаҟаҵара инақәыршәаны еиҿкаауп аусутә гәыԥ. Уи анапы ианҵоуп иахәҭоу анорматив зинтә актқәа рзы апроектқәа аус рыдулара. Ари ахырхарҭаҿы аусқәа рҭагылазаашьа ҭылҵаауан Шьазина Ханагәыԥҳа. Аҭыԥантәи анапхгараҭаратә усбарҭақәа рхырхарҭа хадақәа ируакуп ирыҵаркуа аҵакыра дгьылқәа рыцклаԥшра, рыриаҵәара. Ари аус рнапы иануп аҭыԥантәи ахадарақәа, имҩаԥырго аусурақәагьы еиԥшӡам. Уи азы иҟазароуп азакәан аҿы ари аус ҳәаа ақәызҵаша анорматив зинтә акт. Иахьанӡа иҳамамызт. Убри ҳасаб азуны, Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иусԥҟала еиҿкаауп аусутә гәыԥ. Дара рнапы иануп иахәҭоу анорматив зинтә актқәа рзы апроектқәа аус рыдулара, ҳтәыла анхарҭа ҭыԥқәа рыриаҵәаразы ицәырҵуа азҵаарақәа рымҩақәҵара. Агәыԥ иалахәуп аҵарауаа, аиаҵәара аганахьала аус зуа аспециалистцәа, азиндырҩцәа. Мызкы иназынаԥшуа дара ари азҵаара аҭҵаара иаҿуп. Абиологиатә наукақәа рдоктор, академик Сергеи Бебиа иажәақәа рыла, иҳамоу аԥсабара аиқәырхаразы, уи ахаҿра аиӷьтәразы ари ихымԥадатәиу усуп. Иахьанӡа ари аҿар иҳамоу даара аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Избанда, дасу ишиҭаху, ииҭаху иахьа еиҭеиҳауа, ма еиҭарҳауа рымаӡам, аплан нагӡарц азыҳәан ироуз аиҭаҳатә нага еиҭарҳауеит, уи ҩыза ҟалаӡом. Абри зегьы-зегьы иазхәыцтәуп, еиҭауҳауа, ишеиҭауҳауа, иахьеиҭауҳауа, абри зегьы-зегьы уажәы план умамӡакәан иҟалаӡом. Абри аплан уажәы, абри апроект аҟны ишьақәыргылоуп убыс. Иарбанзаалакгьы абри еиҵәара ахьеиҭарҳауа убри зегьы планла иҟаҵатәуп, абри аплан нас ишьақәиргылароуп ақалақь аиҳабы, нас ари ҳәынҭқарратә аҭыԥқәа рҟны акәӡам, индивидуалтә аҭыԥқәа, усадьбақәа ахьрымоугьы убра еиҵәара игылақәоу дара ишырҭаху еиԥш иԥҟаны, иҵхны иҟарҵар, иԥхасҭартәыр азин рымаӡам. Аԥсны адгьыл ҵакыра акыр ибеиоуп шәаԥыџьаԥла, ҳтәыла аҳауа аԥхарра ианаало аҵиаақәа рацәоуп, аха еилкаатәуп, иарбан еиҭаҳатәу, насгьы иахьеиҭауҳаша аҭыԥ, иҳәоит Сергеи Бебиа. Абри абиблиотека ахьыҟоу, убри аганахь анаҩсан аҿықәахь, амшын аҿықәахь уахьнеиуа, убра инаганы иҭарҳаит аевкалиптқәа. Иаҭыԥӡам абри аевкалипт убра. Избанда аевкалипт ааҩсан игылоуп амзаҵла, Италиатә амзаҵла захьӡу. Абарҭ урҭ уиаҟара ирызҳаӡом, евкалиптқәа анрызҳалак убырҭ хырҩоит. Ари амзаҵла уи ашәшьыра зычҳаӡом. Нас абарҭ зегьы-зегьы еилкаатәуп, иҭҵаатәуп, нас ауп ишыҟаҵоу абри аҩыза азхәыцратә ҳарҭартә есқьаангьы абри азыҳәан иҟарҵеит апроект. Ҳаамҭазы ирацәоуп аҿырԥштәқәа аԥсабара аԥырхага аҭаны, уи иаҵанакуа адгьыл ҵакыраҿы ауаҩы еиуеиԥшым ахыбрақәа аниргыло. Аха апроект анрыдыркылалак ашьҭахь, ас зхы мҩаԥызгаз ахараԥса дыршәахоит, рганахьала ашьаус хацыркхоит. Ирацәоуп даараӡа. Избанда, иразҵаауеит, мамзаргьы иразҵааны изааӡари, иақәшаҳаҭхоит, уи изақәшаҳаҭхо дара ирдыруазар акәхап, аха даараӡа, даараӡа еилагарақәа рацәаны иҟоуп Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҵиаақәа рганахьала. Еиҵәаратә фонд иаҵанакуеит убри иашҭаҟны игылоу еиҵәарақәагьы ҳәа. Ари адгьыл иҵаазоуп, ари иара иуасатә, иара ихы, иҷыдала ихы азыҳәан акәӡам изыхәҭоу, ажәлар зегьы ирызкуп, ирыхәартәан иҟоуп азыҳәан, абри еизго афонд, еиҵәаратә афонд иаҵанакуеит убри зегьы. Иахьа ҳазхәыцӡом, ҳазхәыцша рацәахеит, апроблемақәа рацәахеит, аха убригьы ҷыдала ҳазымхәыцыр, даараӡа иаҳԥырхагахар ҟалоит ҳаԥхьаҟа. Агәыԥ еиқәнаршәо актқәа хықәкыс ирымоуп ариаҵәара иазку аҭыԥантәи ахадарақәа рфункциақәа закәанла рышьақәыргылара. Актқәа руак аҟны иарбоу анорма иаҳәоит, еиуеиԥшым аҵиаақәа аспециалистцәа рылаԥш ахымгакәа реиҭаҳара шамуа. Хымԥада, ус еиԥш иҟоу аусура иалагаанӡа аҭыԥантәи администрациақәа ишьақәдыргылароуп ашәҟәы, аҵиаақәа реиҭаҳара зламҩаԥысуа апроцесс азырбо. Уи ашәҟәы рылаԥш ахыргароуп аботаникатә институт аспециалистцәеи, иара убас администрациа иаҵанакуа аспециалистцәа аӡәырҩы. Анаҩсан, урҭ аспециалистцәа ас еиԥш иҟоу апроект анагӡара иауеит ҳәа азин анарҭалак, ашьҭахьы администрациа, аҭыԥантәи администрациа аиҳабы иқәҵарала уи ашәҟәы шьақәырӷәӷәахоит, уи ашьҭахьоуп аиҭаҳаратә процесс аҟалара аналшахо. Аусутә гәыԥ иахьазы русура иацырҵоит. Дара рнапаҿы иҟоу адокументқәа макьана апроект астатус ауп ирымоу, иҳәеит аминистрцәа реилазаара зинла аиқәыршәаразы аусбарҭа ареферент Анри Ҷыҭанаа. Анаҩсаны, урҭ апроектқәа аҳәынҭқарратә органқәа рҟны анагаразы иаҭахуп иара ахәаԥшра, еиуеиԥшым аспециалистцәа рылаԥш ахгара, еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә органқәа рыбжьара реиқәшаҳаҭра. Ари апроект аҳәынҭқарратә азакәанқәа ирықәыршәаны аԥыза-министр иҟынӡа инанагахоит, анаҩсан апрезидент ишҟа анашьҭразы. Арҭ аусурақәа ҳтәыла иахьынӡанаӡааӡо изызҳауа аиаҵәара аиӷьтәреи аԥсабара ахьчареи иазырхоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жәабран 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-сабаа леиуеит. Уахынла 2 градуск рҟынӡа иҵаауеит. Ҽынла 4-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.